Nelimen ke Harkuru Ronghang, Deralong Nokbari, Teron Kangbura arong amekar. Thongja, Thongja. Thongja si do, lapen Karbi Korpho ahui akai kemo, itum Yang Pamar Karbi Recho akai kemo ta neli kethan ponji si ning hang dolo. Lasi chokche lele an tame, ilitum kethe keding atum nangdiya ponpo pusi neli choningrilo. Lasi kardom neli pilo. Lasi ilitum Ronghang Lenok Karbi Recho nelitum kelong pon. Non kechuli vai, non chovai, arecho pen ove phlikep ra throksi lo. Lapen ke ha Ronghang Harpokang pusi kipu, halaso ahut Rongphar asor alongsi, Rongphar Recho Sopi lo. Hadaksi chopadon dolo, lapensi alang kelongdun, halaso ahut Terang Hoi longlo, Dola long dolo, mat alang hupo Janta Recho abangke Sim Janta longri kajuilo, Chomang Recho chom dalo, lasi Karbi Recho ke nanglilo. Niso nisa pok-et si choni pusi nelitum dengdunlo. Labangso recho kedengdun ahut, nelitum recho apun achak langsi sitame la ha Ronghang pen achor Kareng Rongpharpi, labangso ke si kedang kardomji ahut, biri anang kardomji ahut kesarlo. Amatsi asok ketok ahutsi thelen anam phuru cheklangdunsi kekat amat Lengpum, Long Lengpum amoi pachongduplo. Amatsi thelen anam pulo, biri anam pu pini ke nang rideng chuchelo. Nangso nangmun arideng si ne chopo pusi alang arnam putikanglo, alangli sitame la Bonghom Ronghang amahang kethekji aphan lake ha Ronghang aso pulo. Bonghom pu kali amen ke Bhom pu. Bhom kuru ani amahang ketheksi Bhom Ronghang. Lamatsi ladak ke Dengya Dauri pu kepudam Socheng along ke adauri sanglang sangli abang kedo konatlo ma pusi kahumri dam. Halaso ahut Korengkhang, Sopho Rengrung, Sopho Rengrung Korengkhang alongsi do. Lasi Dengya kethe aphansi hanglo Teron Dauri aphan. Amat alangli sopi Kareng Teronpi. Lapen ke ha Ronghang asopo Bhom Ronghang. Alanglitum dak si amahang thekchomlo. Lasi alanglitum aphan thelo dinglo amatsi dak ekim rak aphan chopadon chopada aphan theklo. Lapen kedam sar damlo. Choklo. Lasi alangli rideng chopo pusi non ke Bhom Rengbonghom pusi pulo. Laso arideng si, laso pen recho kelong lok ke non ove phlikep ra throksi lo kelong. Lasi ilitum kachini nangji lahelo. Bonghom pu kali. Bhom pu, Bhom kuru ani amahang kethek apotsi Bhom Ronghang pu. Amat pinang soi men pachikopsi Rengbhom pusi kipu. Lasi non pulo. Lasi lake ilitum Karbi Recho Ronghang Recho akhai lo. Lapen ke ilitum aro dothulang. Itum Karbi kurphli dolang. Saphong do. Lapen ke Teron asor, Ingti asor, Terang asor, Ingleng asor do. Lasi laso keplang kephi asor lote asaphong. Teron nohum throk keplang kephi pon, kelong pon. Teron nohum throk ke aklengsi ke ahoklo. Latum Teron Rongchecho helo. Teron Rongchecho Hempi hemso do, lapen ke Kongkat Hempi hemso do, lapen ke Milik do. Lasi Miji lo, Milik lo. Lasi Kongkat Hempi hemso ke Dengya kethe pen Dengya aso lo, kuru borba lo latum ke. Lapen abang ke hala Thongdokbi akur binong. Teron pusitame alangli ke Teron Rongchecho Lindok Sarpo. Lake Thongdokbi binong lo. Lake Songsar Recho Sopo. Ponthoi sitame alanglitum hem bang hem the pen Teron Yan pusi kachinghon kachinso ponsi alanglitum chepondetsi Songsar Recho abang ke angsong sining chedamjuilo. Lasi alangli sopo Thongdokbi aphan alangli pirthe harchichi ako aphili tikangbuklo so pirthe along. Lasi chepateng chepajulo alanglitum Teron Rongchecho Hempi atumsi pondetlo. Lasi alanglitum hadaksi Pu Thongdokbi pirthe archelo. Lasi Nokbe Chaibe mano Rongchecho Hempi Lindok Sarpo. Lahelo, lapen ke alanglitum dodolang, itum la Bikro Biterang asor. Bikro Biterang atum. Alanglitum ta do. Ne Bikro lapen ke Biterang, lapen ke Kro atum, Kro Nilip lapen Kro Nihang. Kro Nilip ke Kro Chinthong, Kro Nihang ke dak ilitum. Lasi latum Bikro Biterang lo, ako Kro Nilip, Kro Nihang. Terang asor ta do, Terang Dili pen Terang Checho kachi-un-e do. Sitame Rongchecho pen atum Delhi atum. Hala helo. Lapen ke aro dothulang Ingti asor, Ingti asek lapen ke Kathar Bura Kathar Riso. Halatum do. Tame achuni lahelo Ingti asek pen Ingti Kathar. Lahelo. Teron asor ta Teron Miji pen Rongchecho atum si chuni. Lapen ke Bikro Bitrang atum do. Bikro Bitrang Bey abang ta Bisnot pen Bilindok achun-e do. Lake korte apok ausa kachithi ajoine si latum Bey hem korte apok ta chun-e-lo. Latum seme dokok dhai do. Latum ke ausa kachithi. Ausa chithi ajoine si Biya Biru kedampo pu bang chithi kachidang inghong-et amat ledun-e-lo. Akorte akibi ahem sangkok. Akorte akibi asopi pen chelangrong apotlo. Lasi answer apot, kangpatherak apot pusi latum ke ansi ucha bang 12, longri 12 ucha bang 12, arjang pum suri, puti pusi abirang mene lang, lapen abang ke ru rang chingkrung pen nong nong sangphan krung pen pusi alanglitum seme do. Lake ahoklo, tipi tipi pasi longle. Non puta, lake akesung dokokji. Lasi laso alam ke lapu helo. Lasi ilitum so Karbi, Karbi korpho atum ta dopelo. Sitame ilitum yang boma Ronghang asor abang ke Ronghang Jinthong ave, Ronghang Kling ave. Nelitum Dengni do, Ronghang Uma pen Ronghang Rapati, nelitum Hempi amso. Sitame ansi ako dak Koloma pen kethedun Karbi arecho, Ronghang arecho, sarmen ik sarmen le doksi pudika muthung musnam bitung alo, chithan alo, lapen abang ke itum ke deng kile chipi chona. Itum ne Ronghang hemso asor sitame deng kethe Hempi along deng nangchipilo te thelonglo pusi nelitum ke non paka. Lasi deng kethedun deng pidun ka itum tho la longlo recho ke. Mandunlong, thedunlong. Lasi itum so Karbi, so Karbi atum Karbi korpho atum aron ajeng lahelo. Lasi kethe keding dun nangji ilitum dak Jiroi, Habe, Haren, lapen ke Angsong, Rong Arak, Ronghang Rongbong, Ronghang Rongbong along pakha Socheng pensi pinak. Lasi laso alam abang ke ilitum chinidun nangji. Lasi neli aphansi pachini chotlo. Kardom.